Yan, fresh from San Quintin, Pangasinan. Pares 1-3 speed. Sabay lang umuwi. Ayan, T. Pansalubong T, saka honey. T honey. Hindi tayo sumali pooling. Wala tayong pang pooling eh. Yan. Recover na yan. Paborito nila yan, T. Recover kada dibo mo dyan. Yan o. Yan. Dalawa na lang pangarga natin eh. Ito bumalik yung isa, yung blue bar. Yan. Bumalik yan. Ito ako kapatid niyan. So sa pagkakaga yan. Kalapatids. Yan na. T. Pang recover yan. Tsaka honey. San Quintin, Pangasinan.